pernah udan iki kan. Males nak udan. Apa sih janjian timbul yo aku lo gol-gol 2000. Lah aku yo godet piro ta? Penting mak metu. Lah aku baru kali ini nepur gol-gol 2000. Oke, kita mau makan ayo sarapan. Porto bola. Ono porto. Sampai anu ya. Foto. Iya. Coba. Coba like Leo Roma. What? Curo. Curo. Oh. Leo Roma. Eh.早上都是猪肉哦。一定要装好。这个鸡。鱼。这个蛋。对，蛋。这个做了。要这个吗？是。一个。两个。 还要薯饼吗？还是要不要？鸡还是要这个？咖啡。咖啡。阿公没咖啡哦。阿公不是你爱吃。一个吧。蛋。这个。这个是什么？这个要。这个是什么？这个是什么？咖啡。阿公没咖啡。这个。有茶吗？啊？茶。茶。 茶有啊，茶就好。那这个不用，只要茶。对了。不过原本有点热。那要什么地？谢谢。好，谢谢。谢谢。我两个工作嘛，不好交代。那个牛肉。然后大米。那也少了。这边呢是。不然，去看路哟。懒得了。 Kita beli sarapan McDonald's. Pamit bisa. Iya. 有成熟，就这样。给那个吧，好吧，就这样。就反正我上。哎呀，我操！谁打的来呢？ Tapi kalau kena sini yang punya kuat ini kilo petung ini enggak kuat. Kalau sama itu kuat. Kita yang mau makan. Itu jauh. Itu yang gak usah gigi kita ini malah penting. Iki anak kartu nih kan. Iki kartunya mati yo. Untuk as. Oh mati. Cuma saya iki nih was. Apa iki kosong deh nih aku nak ini. Se. Tapi kok itu yang dimatikan.
Belum jenengan yang tidak anu numpak sepeda mbak anu aku belum tahu lah kok lah mau bengi tidak anu nanti tidak anu nggak ada apa lagi tapi ini masih kecil oh nganu laboratorium itu iya pak kalau nak laboratorium cerita apa sih cerita yang curan curan ayo cerita gue di sini itu tempat buang sampah kawan itu iya laboratorium tak kirain enggakan sampean